Yes, tapos. Ayun, StreamYard.com. Copy, paste. Copy. Tapos, punta uli sa comment, post. Tapos, paste. Ayan. Okay. Alam ko na. Lakas ng hilik ni, ano, Kuya Rick. Guest. Invite guest.